Нохчийчоьнан юкъараллин палата реза яц «Новая газето» махкахь нах хӀаллакбарх долу тоьшалла довзийтарна. Дехар хьажийна Оьрсийчоьнан президенте Путин Владимире и санна долчу хӀуманашна дуьхьал низамалла хӀоттор, къепе латточу урхаллин белхалой харцонах Ӏалашбар доьхуш. Амма дӀахьедар динчара ца далийна газето дуьйцу зуламаш харц хилар гойтуш цхьа а тоьшалла, я ца доьху Путине бакъдерг муха ду къастош гӀо дар. «Новая газетин» информацица, 2017-чу шеран дечкен-баттахь Нохчийчохь лецна хиллачу нахах вийна 27 стаг. Талламан авторийн аьтто баьлла и нах ларбеш хилла теш каро. Иза полисхо хилларг ву. Иза теш а волуш вийна лаххара а 13 стаг. Кхуьуш ю Нохчийчуьрчу куьйгалхошна дуьхьал йогӀу санкцеш. Тахана Европан бертан санкцийн тептаран язба къастийна Нохчийчохь адамашна репрессеш ярна республикан куьйгаллера ши стаг. Европехь ахча лелор, виза эцар а доьхкуш, санкцеш тухур ю Нохчийчоьнан вице-премьерна, ницкъахойн Терек декъан буьйранчина Висмурадов Абузайдна а, Устрада-ГӀаларчу полицин буьйранчин гӀовс лаьттинчу Катаев Аюбна а дуьхьал. Европан бертан куьйгаллерчу хьостанашкара яьржинчу информацица и ши стаг бехке во Нохчийчохь гей юкъараллерчу а, Кадыров Рамзанна дуьхьал хиларна, иза цӀе тӀекхоьллинчу а нахана гӀелонаш ярна. Майкопехь алсам нах гуллучохь эккхийтар дан кечвелла, Юккъерчу Азера веана мигрант лаьцна ша, боху ФСБ-но. И стаг толлуш карийна оьккху коьчал а, Оьрсийчоьно магош йоцчу Исламан пачхьалкх тобанан байракх а, чӀагӀдо урхалло. Оперативан барамаш дӀахьош гучудаьлла хьукмато бахарехь, террор тохар кечдеш хилар. Мигрант хӀусамехь карийна, ФСБ пресс-векалан информацица, оьккхург талор дан къастийна меттиг билгалйина долу Майкоп-гӀалин карта а. Эккхар дан мигрант волуш хилла гӀаларчу базар цӀа чохь, боху ФСБ-но. Карийна, боху, Азерчу вахархочуьнгахь эккхийтар муха дан деза тӀеяздина кехаташ а.